Meet me at my house in 1 hour. 1 hour? 1 hour. 1 hour? Rare. What are we supposed to do for an hour? 1 hour? I got it. What, Daddy? No! I've got it! Hey, come on, Double D! Mat diving is lots of fun! No, Ed. You can get nasty scratches. It smells under here, guys. Down, Ed! Down! What? 1 hour. What? You motherfucker, Eddy! If you touch anything in my brother's room, I'll make it! Looks like it, Ed! Heat-seeky, hello, I love... Double D? Double D, this is how the redless monster slays victims! Fuck you, man! Ha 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 ha